Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت إليك النشور. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها يا أكرم الأكرمين. يا حي قيوم رحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. يا حي قيوم رحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Jemaah yang duduk di taman surga ya, yang duduk di dalam surga, pagi ini kita bersama surah Al-A'la yang memang diambil perhatian besar oleh Rasulullah, diambil perhatian besar juga oleh umat Islam di seluruh dunia. Halaman 591, 592, jumlah ayatnya 19 ayat. Al-A'la, surah Al-A'la. Al-A'la itu salah satu sifat Allah, sabbihisma rabbikal a'la, yang kita sebut dalam sujud, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allah juga al-azim, yang kita sebut dalam rukuk, subhana rabbiyal azim. Azim juga ada dalam Quran, contohnya dalam surah Al-Waqi'ah, fasabbih bismi rabbikal azim. Di sana ada disebut berulang kali ya. Boleh dilihat Al-Waqi'ah halaman 536 sama 537. Di halaman 36 ayat 73, fasabbih bismi rabbikal azim, ayat 73. Halaman 537 ayat terakhir sekali, fasabbih bismi rabbikal azim. Nanti kita bicara tentang azim. Sekarang kita lihat surah Al-A'la ini dulu. Di sini kita pun akan ambil ayat 16 dan 17 saja untuk mengambil berkat, mudah-mudahan jadi ubat ya, supaya Quran ini melekat di hati. Melekat di hati, jadi amalan, jadi ingatan, jadi panduan hidup ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanukri'uka fala tansa illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'atiz dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuhal ashqa alladhi yaslan naral kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadza la fi as-suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Sadaqallahul azim. Amanna bika ya Allah, amantu billah, amanna bika ya Allah, fazidna imanan ba'da iman.
bal tu'sirunal hayatad dunya. Ini penyakit manusia sepanjang sejarah dahulu dan sekarang. Bal tu'sirunal hayatad dunya. Ternyata kamu ini lebih berat kepada dunia. Perhatian kamu lebih kepada dunia. Wal akhiratu khair. Justru akhirat itu lebih baik. Wa abqa, kekal. Dunia itu rendah dan temporary. Itu yang kamu cari. Artinya apa? Jangan begitu. Itu maksudnya. Dia ayatnya ayat apa? Ayat kenyataan. Maksudnya apa? Jangan begitulah. Apa akibatnya? Akibatnya nanti lihat dalam surah An-Nazi'at. Akibat mengutamakan keduniaan. Lihat halaman 584. Surah An-Nazi'at. Wan-Nazi'ati gharqa. Beberapa halaman sebelumnya ya. Akibat mengutamakan keduniaan. Tengoklah di sini. Ayat 38 dan 39. 38 dan 39 halaman 584. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. 37 lah ya, 37, 38, 39. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa amma man tagha wa athara al-hayatad dunya fa innal jahima hiyal ma'wa. Nas'alullah al-'afwa wal-'afiyah. Fa amma man tagha, orang yang selalu melanggar aturan Allah. Orang yang selalu melanggar aturan Allah. Allah suruh dia tak buat. Allah larang dia buat. Pelampau, melampaui batas, zalim. Orang yang zalim wa atharal hayatad dunya, dia mengutamakan keduniaan. Akibatnya apa? Fa innal jahima hiyal ma'wa. Akibatnya dia akan jadi habuan neraka jahim. Disitulah tempat kembalinya nanti. La haula wala quwwata illa billah. Disebabkan apa? Atharal hayatad dunya. Di sini athara past tense, fi'il madhi. Dalam surah Al-A'la tadi tu'siruna, present and future tense, sama juga ya. Nah, itu kata Imam Syafi'i, kita kena belajar sikit-sikit. Di sini fi'il madhi, athara madhi. Di dalam surah Al-A'la tu'siruna, fi'il mudhari, present and future tense. Yang jelasnya akibatnya apa? Akibatnya tergadai jadi habuan neraka jahim, neraka jahanam. Subhanallah. Opposite-nya tengok sesudahnya dalam surah An-Nazi'at tadi. Choice-nya apa? Jalan keluarnya apa? Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Subhanallah. Wa amma man khafa maqama rabbih, orang yang takut, risau terhadap makam kebesaran Allah. Allah itu maha besar, Allah itu maha agung. Kebesaran dan keagungan Allah membuka rumahnya 5 kali sehari semalam. Kebesaran dan keagungan Allah diundangnya semua manusia untuk datang ke rumahnya. Bila diundangnya, dijaganya, dia proteks, dikasih malaikat, dikasih ilmu, dikasih Quran. Orang yang mau datang ke rumah Allah, wa amma man khafa maqama rabbih, siapa yang risau takut akan makam kedudukan kebesaran Allah. Makam di sini bukan makam kubur ya. Ada juga makam itu makam kubur. Makam di sini kedudukan. Juga makam itu mana kubur. Wa amma man khafa maqama rabbih, siapa yang takut akan makam kedudukan kebesaran Allah Rabbih, lalu wa nahan nafsa 'anil hawa, lalu dia mengawal nafsunya daripada memperturutkan hawa nafsu, dikawalnya dirinya, dijaganya nafsunya, tahu dia ada nafsu pada dirinya,
Kalau tak jaga, nafsu itu lebih jahat daripada 70 syaitan. Tahu dia benda ini bahaya, dijaganya dengan baik, dikawalnya dengan baik, fa innal jannata hiyal ma'wa. Jannah sudah siap menunggunya. Tadi jahim hiyal ma'wa. Ini jannah hiyal ma'wa. Pilihlah ya. Itu maka dalam Quran selalu ada pilihan supaya kita senang membuat pilihan. Ini tak baik, ini baik, pilihlah. Dah jelas ada dua pilihan, satu yang tak baik, satu yang baik. Nak pilih juga yang tak baik, itu dialah tu. Itu dialah tu, silap dialah. Kenapa pilih tak baik? Peringatan sudah ada, Quran sudah ada, jelas maksudnya. Nak pilih yang tak baik juga, itu memang silap dialah ya. Silap dia, subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Kemudian kita berjanji hari apa kemarin tu, hari Sabtu, untuk menyorot ayat dalam surah Al-Isra tentang apa? Tentang iblis juga. Tadi saya teringat mungkin bagusnya kita untuk memperkuat bahasan tentang nafsu ni, kita kena baca ayat-ayat kesyaitanan. Kita kena semak ayat-ayat kesyaitanan, ayat yang berkenaan dengan syaitan iblis dalam Quran. Kita kena semak supaya kita terhindar dari bahaya musuh yang bekerja 24 jam. Surah Al-Isra ayat 61. Al-Isra ayat 61. Ada 3-4 ayat di sana ya. Ayat-ayat tentang iblis. Karena iblis ini musuh. Kalau kita tak tahu kerja musuh, mudah dipengaruhi oleh musuh. Halaman 288. Ayat 61 kita cuba menyorot serba ringkas sampai 65 kalau siap ya. Kalau tidak, besok kita lanjutkan lagi biiznillah, dengan izin Allah. Ayat 61. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adam usjudu li Adam fasajadu illa iblis qala asjudu liman khalaqta tina قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا اللهم عليك توكلنا وأنت نعم المولى ونعم النصير وإذ قلنا للملائكة اسجدوا. Ini cerita berulang kali dalam Quran. Di Al-Baqarah pun ada, ketika kami mengarahkan kepada malaikat, kata Allah, sujudlah kepada Adam. Sebaik saja Adam selesai dijadikan ya. Allah nak menguji malaikat, sujudlah kepada Adam. Fasajadu. Malaikat pun sujud, illa iblis, kecuali yang namanya iblis. Qala asjudu liman khalaqta tina. Iblis alasannya apa? Mana mungkin saya sujud kepada makhluk yang dibuat dari tanah, katanya. Dia menyatakan dirinya lebih
itu namanya takbur ya. Tidak mungkin saya sujud katanya. Kemudian lihat pula ayat 62 apa selanjutnya di sini. Setelah dia berpikir tidak mau sujud, dicakap, qala araitaka alladzi karramta alayya la in akhartani ila yaumil qiyamati la ahtanikanna zurriyatahu illa qalila. Iblis berkata lagi, kabarkanlah kepadaku. Cobalah katanya, inikah orangnya yang engkau muliakan melebihi aku itu, yaitu Adam? Jika engkau memberi tempoh kepadaku hingga hari kiamat, tentulah aku akan menyesatkan zuriat keturunannya kecuali sebilangan kecil sahaja. Ini ikrar, azam. Ikrar dan azam iblis mau menyesatkan zuriat Adam kecuali sebagian kecil saja katanya. Kata Allah menanggapi ini, qala dhhab bah bisaitah. Silakan. Qala dhhab bah bisaitah katanya. Bisaitah, baiklah. Faman tabi'aka, yang jelasnya siapa yang ikut perdaya dan tipu muslihatmu, minhum dari kalangan anak Adam itu, fa inna jahannama jazaukum jazaa'an mawfura, balasan kamu nanti jahannam. Siapa yang ikut iblis, balasannya jahannam. Kemudian apa lagi? Ayat 62 tadi, bah bisaitah katanya. Ayat 63, wastafziz, hasudlah mereka. Man istata'ta, siapa yang mampu, kacaulah. Minhum dari anak Adam itu, bisautik, dengan bisikan, dengan was-wasmu. Ada juga ulama mentafsirkan saut itu propaganda syaitan, dengan musik dan lain-lain, benda-benda yang bersuara yang merupakan alat propaganda bagi syaitan. Wa ajlib alaihim bi khailik, pengaruhilah mereka, kerahkanlah pasukan berkudamu. Wa rajlik, pasukan berjalan kaki. Subhanallah. Iblis itu banyak pasukan, lengkap, banyak peralatan, canggih. Apalagi zaman teknologi modern, iblis juga memanfaatkannya. Era globalisasi, iblis untung. Iblis untung. Yang pahitnya lagi, wasyarikum fil amwali wal aulad. Sharelah dengan mereka, sharinglah mereka mentadbir harta benda dan anak pinaknya. Rumah ikut iblis mentadbirnya, kereta ikut iblis mentadbirnya, usen ngalih mencarinya, ikut iblis yang kontrol. Istri, suami, anak, cucu, habuan iblis. Hati-hati ya, hati-hati ini. Wasyarikum fil amwali wal aulad, sharelah dengan mereka, mengkontrol harta benda dan anak pinaknya. La ilaha illallah. Orang mati-matian mencari uang, membangun rumah, membeli kereta, handphone lagi ya, media lagi, internet lagi, wifi lagi, sharelah dengan mereka. La haula wala quwwata illa billah. Sharinglah dengan mereka, sharelah dengan mereka, wa'idhum, taburlah janji-janji yang indah supaya mereka terpesona. Semailah janji-janji yang indah, membina mahligai di angan-angan. Bila dia berkomunikasi dengan media syaitan, hanyut dia. Namun wa ma ya'iduhumus syaitanu illa ghurura. Janji-janji muluk, janji-janji indah setan itu semuanya tipu daya semuanya. Ini ayat 65 ini solusi ini, kesimpulan nih untuk orang yang ingin mencari solusi,
Untuk orang yang ingin mencari kesimpulan, apa kesimpulannya? Apa solusinya? Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Ini Allah yang bercakap kepada iblis. Hambaku yang true, yang ikhlas, yang betul, tidak akan mampu kau mempengaruhinya. Karena Allah proteks, karena malaikat ada, karena ilmu ada, Quran ada, nafsul mutmainnah ada. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Hambaku yang betul-betul ku protek, ku pilih itu tidak mampu kau mempengaruhinya. Wa kafa bi rabbika wakila. Wa kafa bi rabbika wakila. Cukuplah Allah menjadi pelindung kita ini. Wakil itu pelindung. Kita ini kalau tidak dilindungi Allah memang tewas. Orang itu kalau tidak dijaga Allah memang hancur, terkubur. Itu maka Rasulullah berdoa, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ati nafsi taqwaha. Ya Allah, tolonglah aku berbuat takwa. Tolonglah diriku, tolonglah nafsuku. Wa zakkiha, tazkiyahkanlah nafsuku ini, bersihkanlah, tingkatkanlah keupayaan nafsuku ini. Fa in wa anta khairu man zakkaha, engkau lah yang sebaik-baik mentazkiyahnya. Jadi ayat ini ya, di antara ayat-ayat kesyaitanan, di antara ayat-ayat kesyaitanan. Setan sebagai musuh, kita kena tahu ayat-ayat kesyaitanan ini. Yang intinya apa? Orang yang dipengaruhi oleh setan, duitnya duit setan, rumahnya rumah setan, kendaraannya kendaraan setan. Tengoklah di mana selalu parking kendaraannya. Adalah mau parking di rumah Allah kah? Mencari ilmu kah? Mendekati orang yang saleh kah? Berbuat menabur kebajikan di tengah-tengah masyarakat dan lain sebagainya. Perhatikanlah ya. Inilah warning Allah. Inilah warning Allah dalam Al-Quran. Surah Al-Isra. Surah Al-Isra. Memang hebat ya. Kita kena semak. Mungkin sekali dua saja dibincang tak cukup ya. Walaupun kita sudah siri yang keberapa ini? Yang 16 kah? Siri yang ke-16 berbincangkan tentang nafsu. Kita masih nafsu lagi, tapi kita tidak merujuk nota, kita langsung merujuk kepada Al-Quran. Mudah-mudahan sebanyak sedikit Allah mendekatkan hati kita kepada Al-Quran. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma inna nas'aluka nafsan bika mutmainnah tu'minu biliqa'ik wa tarda biqada'ik wa taqna'u bi'ata'ika ya Rahman ya mujibas sa'ilin. Allahumma aktub lana kullal khair. Allahumma aktub lana kullal khair biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ihfazna min kulli su'. Allahumma ihfazna min kulli makruh. Allahumma ihfazna min kulli su'. Allahumma ihfazna min kulli makruh. Allahumma ihfazna wahfaz sultanana wahfaz sya'ba Brunei wahfaz syu'ub al-islamiyah syarqan wa gharban araban wa ajama ya mujibas sa'ilin. Wahfazna jami'an fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin amin. Taqabbalallahu minna wa minkum.